Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Kablaawan da kayo amin iti naragsak, narangpaya, ken narangay a panang pasangbay iti Paskwa, ken panang pasungad iti baro atawan. Maminsan pay, pagyamanan mi manen ti awan sarday na, ngayon kay panang tartarabay, dito'y programa tayo. Kas iti kanayon ko nga ibaga, sapay kuma, taadda kayo akanayon, iti nasayaat a kasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Kablaawan da kayo amin, nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta ikan biag ita, ket naadaw iti pakasaritaan, ti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan a faith. Manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kamanpay iti naimbag kanaragsak nga aldaw. Kastameten kadagiti padak a dumdumngeg. Dawat ko iti apo nga sapay kuma tamataginayon ti salon atmo iti kasta ket agtultuloy ti ingka panangipaay iti naduma-duma a pakasaritaan dagiti papagayam nga agsursurat. No bilang mapili yumat nga idrama to'y padas ko, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a faith. Naawi sakmet a nagsurat, gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas ajak tupulos malipatan, nang runa no kastoy nga umada ni manen ti Paskwa. Katap no nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Fredo! Fredo! Hey. Isardeng mo pala ang daytar arabidam. Pangaldawon. Bakit? Pagbiit na ito yun. Hey! Ay na, umay kakit din tamangal daw tapay. Ituloy mo to inton madamdama day taub-ubraam. Oo. Uy, bakit? Oh! Ay, surati punot na ita. Ay na. Sakit ang darang tinik. Wan nga raw. At iti danom lakay. Uminom ka pa'y. Ay, agyaman na pa kahit. Ay na, urayak lang nakaginawa. Ay, grabe ti pudot na. Ay, ngayon nagita yung balon ba? Nang isabawak iti native a manok lakay. Sinagpawak iti papaya ken bulong ti marunggay. Ay na, nag-imas ay. Ay, aduman ti makan kung nukas tabakay. Ay na, ay na. Imbag ko na tadim magas ni Rodel itay ijay balay. Ison ati binaon ko nga agtilew ken mang parti iti manaw. Malagaron, mangantan bakay. Ay na, apaw mabisi na kaon. Oh, kumusta kayon kininanang, tatang? Ay, kinasayar kami, nakaw. Si Kakay, kumusta ka dita? Didak pa kadanagan, tatang. Okay, aklaan ditoy. Ay, nakakailiw na kauna yan, nakaw. Agandanad ka dita ka na yon, Wen ka di, tatang. Sana bale. Dwalaangan abulan ti urayan, sakbay ti panagbakasyon ko. Ha? Ay, kaya't mo asawin, adakan to dito iti Paskwa? Wen, tatang. Ay, nagsaya atay. Ay na, maragsakan laki di ni Nanang Mau.
No maamuan na ti panagawid mo, anak kaw. Wen iso ada kayo ti aganan na dita. Itikas na, nasalun at kayo adanunak inton agbakasyon na. Awan rumba nga pagtanagam ka na kami kanina ng mau. 100% nasalon at kami. Inaldaw ka mapanigitalaon. Iso may exercise ti tulang may. Wen ngam saan nyo kumamat nga abuswan ti Baguio, tatang. Kuna ni Insan Rodel, nagado kanon ti tarakin nyo amanok kan pato. At dapay kalding kan baboy. Kasanuyo pa'y itan ama asikaso dagita. Ay, awan rumba nga pagtanagam kunak manan. Napiksa kami pa itinam. Kapalan mi pa'y nga asikasuan amin nga uri ang kikidan pa'y nga ubra. Wano dingwan. Anya? Ay, basta, saan kayo unay nga agbambanog, tatang? Ibaon nyo lata ni Insan Rodel no adda saan nyo akabailan nga aramidan. Unan, boss. Ay, matungpal tibilin mao. Ipagamtong around, no kaano ti eksakto a panagawid mao. Tas sunduin da kanto kaninanang mo iti airport. Tay tulugan ni Rodel ti usaran may. Aday ta, nakasagana amin ng dagiti bagahit nga gawin. Sumagmamanulaangan nga oras ti orayan. Itulod na kon ti driver iti airport. Kamaudyanan na. Makabakasyon ak matlaangan kalpasan ti talo atawan. Kat ti pagsayaatan na, nairanapay iti Pasko kan baro atawan. Ma-enjoy ko lakit diti agbakasyon. Ay, kailiw ko una yan dagiti dadaktal ko. Agkikita kami matlaangan. Ni mat Insan Rodel ti umawawag. Timanyatan pa sa lubong na tibagana. Hello, Insan! Di ka kadimadanagan. Binalkot kon ti parakan ka. Sinuratak pa yung tinagan mo. Itikas na, saan ang maisukat? Insan Faith. Pasensya ka na. Masapo na mamuam tayo ito eh. Anya day ta, Insan? Ni Uncle Fredo, Insan. Oh, apay ni tatang, Insan Rodel. Nadisgrasya iti motor. Natayon. Anya? Di man ko na masunduan na kaya airport iti panagawid ko. Nga maapay akas to'y matan tinasangpat ako. Apay di mo man lay nuray di sasangpat ko, tatang. Apay. Insan. Nagsakit, Insan. Nagsakit. Apay ani tatang pa'y tinakapasamakan ti kastoy. Apay. Insan, magkalma ka na kuma. Amo ka na sakit. Amo ka na rigat. Agam, nas ka nga awatan tayo nga awanan ni Alfredo.
Nalabit nga da na pimpintas a plano ti Diyos para kan kuana. Kan para kada kayo nga imbati na insan. Nagrigat nga aklunan ti kastoy anapasama kan kuana. Nakaragragsak iti nagsarita kami. Sakpay ti flight ko nga agawid dito'y Pilipinas. Urayawan ka na ti pasalubong na. Basta makaawid ang nasalunan. Uwi ron insan. Nagtulog kami mate. Naurayan na. Kagay logan ti usaran mi nga kaili. Mapan kano gumatang iti mais. Tay pundo na akanan dagiti taraken na. Ay, di nakmatan inuray. Kas jay matan tinapasama. Unay matan, tikas ti anapasama kada kayo tatang. Nagsaam apasama. Inton umay alawas gaya man ti panagsublim iti Hong Kong insan. Wan insan. Kat sikapay lang kumati makaamukin ni nana. Sikapay lang kumati mangkadwakan ko na dito'y balay. Kabayatan tikawan ko. Wan insan. Awan parikot iti dayta. Sana bale. Jaktun agrenyo iti kontrata kalpasan ti talo atawan. Agfurgudak ton. Iti kasta adanton kadwa ni nanang dito'y balay. Ay kat wana insan. Oray saan nga isuda iti day di Uncle Fredo, ti biological parents mo. Impatagda ka mate. Kas pudpud no nga anak da. Wan insan. Amo, kanariknak dayta. Awan maibagak kadakwada. Impaay da amin akabailanda. Tapno maiparik na da kanya. Ti pamatag ti pudpud no alagan na. Nagdayta ka manan insan. Agsaangit ka manan. Malagip ko man nga minanday di tatang. Nakasingsingpet. Nga maapay nga isupay ti nakapasamakan ti kasya. Talaga kasta tibiyag insan. Nasakit man. Nga masapol nga awatan tayo ti kinapod no. Basta gananad ka mo ti jaywan. Di mo baybayan ti bagi. Urayan may ti panagbakasyon mo. Na, Imbulagat man beto ni Apo Inay. Ay, kasta unay aputot na. Ay, tinasayaat. Aglinong akman pa'y di takalkalapaw. San abalay, tadandanik meten malpas to'y kagaikak. Auntie Celia! Oh, Tay! Limot Rudel, tagturong ditawi. Tay, aginong kayo pa. Kanay, nakapudpudot. Uwan baraw, urayan nakditan, tamapanta dita kalapaw. Nay, anya nga, ay dagiti bitbit mo, Rudel. Ay na, inyagan kayo ti meriendaan nyo, antay. Lining ta kamutay, kan saba. Ay, nagimasin baraw. Siyempre, antay. Nasustansya na gitoy. At dapay dikit. Ay nagadun nga'y. Jak maibus na kita, Ay ka, meriendaan yung tumanan, inton malam. Ay, sa bagay, Mala,
Umay ka tamapanta di ta kalapaw. Ijay ta nga ituloy ti agistorya, kabayatan ti panagmerienda ta. Ay na, nasaysaya at matlaang nuing kaagpa-check up manang. Amangan kit di matnuan niya daytan amarikrik nam. Ay, banog ko la siguro daytaw ading kao. Nagmalmalumak ngamin itay ijay talon. Kat numasansan samat nga agsakit ti barukong mo. Saan mo't kit de? At dalaang dagiti gundaway akas la umirot ti panagangas ko. Iso nga ililutak itilana. Sa akto uminom iti medyo na pudot adanom, makaginawa akto matan. Ammo ka din ni Faith dayta. Saan? Kan may sa, awan panggap ko amang ibaga kan kuana. Diyak kayat nga isupay manen amain ayon kadagiti pampanunutan na. Maas asya nakuna yun iti dayjeng nga ubing. Maladaga pa'y idinatay dagiti pudpudno at adakkel na. Isuada kamin tinang padakkel. Ita, nasapa matlaeng apinanawan timbilang na nga ama. Ay na, adda akon di tamanang. Ang rumbeng na laang amaamuan na ti marikrik nam. Manang, salun at mo ti isugsugal mo iti kastang aramidam. Awan rumba nga pagdanagam, Carmen ading ko. Banog ko laeng daytoy kunakmet. Kumusta kayong dita, nanang? Ay na, okay aklaeng anak ko. Adda ak ita dito'y talon. Madama ti abuno kadagiti mulak. Kita, naglalang tuda. San ka de? Aywan! Ay na, dadakkel dang agpayson, nanang. Kita dagiti pagay. Nagdadakkel ti dawan na. Wan nga rod, nanang. Ngam ne, kitain nyo di kayo unay agbanog. Manangdan kayo kadagiti kaaruba amang tulong kada kayo dita. Wen, anak ko. Adda tinangdanak idi kalman anagapunaw. Adda basit sa andaan alpas. Iso ti itultuloy ko ita. Nasaya at nga rod no kasta, nanang. Aywan gayam, nanang. Naibaga ni Insan Rodel nga adda kanurikrik na anyo. Agudong kayo inton bigat. Ingkay to alaan ti ipawit ko akwarta. Kalpasan na, mapan kayon to agpa-check up. Ibagak kin ni Insan Rodel takuyugan da kayo. Ay na, awan sakit ko, anak ko. Pudno, ngagsaksakit ti barukong kuno ka. Angam saan matakan ayon. Ugali ti bumakuten, anak ko. Adun ti an-andayin ti baki. Kat, kumusta ka mo ditan? Didak pa kadanagan, nanang. Okay, akla ang ditoy. Di yu iyaw awan ti saritaan. Nasaysaya at matlaang no agpa-doktor kayo. Iti kasta, maamuan no anya ti makagapo ti pagsaksakitan ti barukong yu. Alawan nanak ko. Mapanak to agpa-doktor, inton malpas ko dagiti pakakumikumak dito'y talon. Nala, agan-andad ka kumamo dita akanayawn. Di mo baybay antibagay, anak ko. Ay na, nakaay at abuy-buyaan dagiti mulak nga aba. Layakan mais. Sabali lang dagiti dumadakkel metten na bagay. Agudungak man kit din ton bigat. Tainak gumatang iti abuno. Abunwak dagitoy. Iti kasta, maya ti panagdakkel da. Ket napintas to umet ti bunga da. Ay, no si bibiyag pa'y kumaday ti Fredo. At na kumamot kadwak ita amaragragsakan amang buybuya kadagito'y amula. Ay, unay matlakit di ngaminan tigasat ti asawak. Nasapa da kami mo't apinanawan kin ni Faye.
Ngam pagyamanak latat iti Diyos. Ngamin, uuray saan mi apudpud no nga anak ni Faith. Impatag na kami met iti kastaunay. Isu na laeng, takinay kayat namuten ti mapanagtrabaho iti adayo. Ay, Diyos ko, sumron sa manen ti madiamarikrik na at tinasayaat. Itong ko pa'y laeng. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, you save me from tears, I'll give it to someone special. Ala, nadalapos ko matan tinaka-frame aladawan ti ina ti amok. Ay sus, nabuong matan. Ada awag ko. Ni mat Insan Rodel. Hello Insan, nakaawag ka mat. Insan, patipkaram ko matipakinagam mo. Ah? Ni, apay ka di Insan Rodel. Intaray mi dito ospital ni Auntie Celia. Ang daksang gasat. Tasanan na ispal dagiti doktor. Anya, saan? Saan upod na dayta? Insan, Unay matante kasto yagasat dagiti nagpali na dadakal ko. Insan, Ubingak pa'y idinatay dagiti pudpud no dadakal ko. Kapo iti aksidente. Ado dagiti rigat kan sakit ang nagdaldala na kabayatan ti kaadnak iti adayo. Ita, nagsarunumat lang ang napukaw datan ng kananan. Apaya kastoy. Anya launa yung tibasol ko iti Diyos. Taapay nga inala na matamin na napatag kanya. Insan, hindi ka kumagsaw iti kasta. Mamate ka panubok lang ti Diyos dagitoy. Panubok? Apay o siya pay. Nagadumat dita tinaskan nga aglakam ka dagitoy. Ngam apay o siya pay. Agkalma ka kuma, Insan. Apay! Insan, mawatak ti marikrik na. Ang insan arumbang asidiram ti Diyos. Kas na kunakon, nalabit nga darapimpin kas aplano ti Diyos para ka. Talaga ka de, asaan da kan amalapdan nga agsublimanan ije Hong Kong kaanakan? Auntie, panagkunakit nalaklakaak ang makalipat no daak iti adayo. Nang ro nanod da trabaho apaka kumikumak. Ay, sa bagay matkit di Ket agan-anad ka nga rod ije akanayon wan. Wen, auntie, awan rong mga pagdanagan nyo kanya. Da kayo pa'y lang ti makaamo dito'y balay ha. Kandag iti imulmulan ni nanang. Wan nga rod. Dandanin maapit dagiti mais nga inmulmula na. Nagdadakkel ti bunga da. Wan nga rod, auntie. Ngam di namatan maramanan dagita nagrikrigatan na. Kinapudno na kanayon asika ti rumrumwar itingiwat na tunggal agistorya kami. Di na kano kayat amarigatan ka. Isu nga aramidan na amin akabaalan na tapno makaurnong iti kwarta. Wan nga rod, auntie. Kat day taunay ti pagsaksakit ang tinakam ko. Kayat ko idang ikan itinasaya at apanagbiag.
Kas pa nang subad ko iti kinasayang at da kanyak. Ngam kastoy matan tinapasamak. Naamuak pa'y nga amin dagiti impopawit ko kat imbang ko na. Kat nakanagan pa'y kanyak, ti pasbuk ka nakita kiti silent na. No kasano ti kinapatagdakin ka, napatpatag ka pa'y kadakwada. Amok adi nakabaybay anti Diyos kaanakan. Di ka nga rod kumamaupupay. Ituloy mulat ta ti agdayaw ken kuana. Ngamin, saan na tayo nga ikan ti panubok aditay kabaalan asulbaran. Dayta kumati ka nayon mo alaglagipan kaanakan. Sumagmamanula ang alawas ti napalabas manipod na itabon ti inak, nagsubliak matlaang adagos ditoy Hong Kong. Kat agingga ita, addaak paylaang ditoy. Nagsaam day di apasamak, nagsaruno damatlakit din anapukaw iti imatang ko. Umada ni manan ti Paskwa, iso amalagip ko dagitoy apasamak iti biyag ko. Aging galaangan ditoy, Miss F. Kat pagyamanak unay, tiing ka pa ng yornos, para iti pan nakaidrama, to'y surat ko. To'y pagayam mo, Faith. Ken ka pagayam, Faith. Saan amaliklikan nga numaminsan kat sidiran tayo ti Diyos kadagiti saan anasayaat amapaspasamak kada tayo. Numaminsan ngamin di tayo matamu atalyawan ti Diyos no panawan ti ragsak ken baligi. Isu nga di tayo nga rod kumasidiran ti Diyos kadagiti panubok nga it-ited na kada tayo. Dagitoy kat pamuspusan na laang siguro tapno agsubli tayo ken kuana. Ad-adda nga rod apatibkaran tayo pay, ti pamati tayo, iti kasta di na tay baybayan. Alakastan pagayam Faith, kat pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay, iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin nga awan ti malabsan. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay drama ita kat manipod iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan Alus, ti Solano, Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nakapagsurat akmet tapno inak ibinglay to'y pakasaritaan ti biyag ko, apatsak apakaadawan iti adal, nang runa kadagiti padak nga agay ayat. Luz viminda ti sibubukal anagan ko, ngam kidawak nga awagan nak kumalatan iti Luz. May saak a single mom. Gapu iti kinarigat ti biyag, nagabrudak kat inbatik iti poder dagiti dadakkal ko ti anak ko. Rugyak man ti agsalaysay idi nagbakasyonak dito'y Pilipinas. Kastoy man dagiti pasamak.
Mami, iso ni Jerry. Kaadalak. Jerry, iso ni Mami. Hello, Auntie Luz. Kamodyanan na. Namam mo kung nakita kayo matlangan. Nakapimpintas kayo gaya iti personal. Pilyo kamot nga ubingan niya. Maala nakpailaang mo't abulaan. Saan kaya bulbulaan, Auntie? Pudno ti ibagbagak. Isugaya man nakapimpintas mo't ni Glyza. Ngamin, imala ka na kayo. Anya? Siyempre mata, Jerry. Like mother, like daughter nga rod. Saan aya? Wana, husto kay ti day Glyza. Ala, husto daytan, apanang paspasablog yu kanya. Umay kayo kit din, tag merienda tayo pa'y. Ituloy tayo to iya kusina, ti agin nistorya. Wow! Day tagat yor uraya kanti. Ang ririring aminan na iti alagak. Anya? Malala, mapantay yung arodo ni di kusina. Glyza, asino ti kinasarsarita mi ti cellphone mo, idirabi eh. Nagpatpat nagkayon sa mo ta nagsarsaritan. Huwag nga rod, Mami. Naimasang mi mat ngamin tinagistorya. Asino nga min day jay aya? Kasla, nagado kayo mo't nga agsasao. Facebook friends ko, Mami. Group call day jay. Iso ti awagan day ti samahan ng mga Biskayano. Anya? Ay sus, amangan mo't no makadistorbo day ta, iti panagadal mo anak ko. Saan, Mami? Matultulungan dakpay kit di ka dagiti projects ko, ah. Kinapudno na. Ni Jerry tinangisali kanyak iti dayjay a group. Ay, kita amangan mo't no dagiti grupo ti scammer. Ay, saan ka unay ngagtaltalag anak ko? Nang runa kat saan mo mo't idang am mo? Wen ka di, Mami. Awan ti rumbang apagdanagan niyo. Ipasigurado ka na kayo anasisingpat dagi jay. Ken maysa, adamat ni Jerry. Amok adi na ipalubos alok kundak dagi jay at tao. Mas daawak laeng ken ka anak ko. Aanyo ti pagsidaawan niyo, Mami? Apay, amom ka di unayin day jay at Jerry? Takas ta unay mo, ti pa nagtalak mo ken kwa na. Wen, Mami. Amamo ko ni Jerry, manipod dapan na, nga aginggay ti ulo na. Anya? Wen, Mami. Bayan nyo, ibagak kan kwa na takanayunan na ti umay dito'y balay. Kabayatan anak kabakasyon kayo. Iti kasta, makaistorya kan maam-am mo yung mat iti husto ni Jerry. Kaya't mo asawan? Ulila ka na demang baro. Wananti. Awan mat namnama karagiti kakabagyan mi iti probinsya. Iso ang nagdesisyon ang pasyudad. Tapno umay ko birukan tigasat ko dito eh. Kaya't kung amin ti makaturpos iti panagadal ko. Isa nag-working student ak. Adumot din ati sinirek ko a part-time job. Tapno adala ang pagbayad ko iti tuition kan daduma pa ka sa pulak. Ay katawan ha. Anos kan gagatlaeng met ka ti kasapulan tapno maragpat mo dagiti arapaap mo iti biyag. Agadal ka ana imbag. Iti kasta makagraduar ka barok. Wananti. Uray kasano pa iti kinarigat ti biyag. Talagang itarigatak ti agadal. Iti kasta makaturpusak. Wala. Awan to ti sabali ang mairanod iti dayta. No di sikal mo't laeng amis mo. Bayam, tano addan to nawadwad ang maipawit ko kan ni Glyza. Ibagak ta ibingayan na kantumat. Uray, sang kabasit laeng. Isupay ang makatulong iti panagadal mo. Ha? Ay, sana nanti. Nakababain mo't Amok mat tirigat yo iti abroad. May naynayo nakpay dingit kanyo iti allowance. Sana nanti. No para kanyak, awan parikot iti dayta, barok. Basta lakit di adda ay kamang tidak. Malaksid awan at talaga, awan mo't.
Umadar ni man gaya man, ti panagsublim dyan abroad, anak ko. Ayun nga ron, tatang. Nagbiit ti aldaw. Uwan nga ron, kaslaawan pa yung makabulan manipod na gawid ka. Ayun nga ron, tatang. Ay ket at atidugam ton ati ipakadam a bakasyon mauhinton sumaron nga agawid ka. Ayun tuman nga agpaiso, tatang. Tani. Adayumot ak kurang ti makabulan na bakasyon kon. Naku namon, anak ko. Ay kat, anusan nyo manen tani, ibatik manen ti anak ko kada kayo kan ni nanang, tang. Awan parikot iti dayta. Rebeng na lang ba't nga agnaid ka na kami, nga puta apo kumikat nga ron ni Glyza. Kanayon yun to kuma palagipan, tatang. Nang runa iti grupo ang nakisalyan na. Ang mga no, maibarkada dan tuki de. Di yu kumaunay palubusan arumrumwar nang runa iti rabi eh. Wen, awan rumbeng a pagdanagam iti anak mo, Los. Nanakam ni Glyza. Patsek, asanto nga garamit iti saan anasaya at jay apo ko. Naimpag nga oras mo, Auntie Luz. Si kamot gayam, Jerry. Oh, nakapasyar ka mat. Eh, umunod ka pa ya, Barok. Agyaman na kanti. Hala, umay ka. Agtugaw ka. Agyaman na kamanin, Auntie. Ay, mabit lang ang taibak ni Glyza. Ada ngamin iti silid na ka. Kwa, saanan? Kinapudno na sika ti gagarak. Ha? Siyak ti gagaram ko nam, Jerry? Uwan, Ni. Iti anyaga po. Kahit ko sawan, ada ka di ibagam kanya? Tapay ako na masyak, ti gagaram? naibaga nga ni Glyza. Nga agsublikan ni Jay Hong Kong iti mabiit. Awen nga rod. Kasla kaano laeng ang nagawid ak. Ang amita, nalpasan ti makabulan na bakasyon ko. Kailiw kan tulakit di. Nang runo ti kastoy a panagsarsarita ta. Kastamat ten, nagiti ipaspasangom amakmakan tunggal umayak dito balayo. Ha? Sapay ko ma. Tagtultuloy lat ti kastoy alinlangan ta. Uray agsublikan iti abroad. Oh, Jerry! Anda ka ba't gayam? Ay, nasaya at mo, tarimwar kamot lang iti silid mo, anak ko. Wala, agsarsarita kayo pa ilaan ka ni Jerry, wen? Mapanak pa iti kusina, ang mga numaksot tilot-lot eh. Sige, Mami. Barok, panawan kayo pa dito salas, wen? Sige, auntie. Oh, nakapasyar ka man. Ada ka di manan iyawis mo. Awan, Glyza. Imayak lang pimasyar. Awagan man kat diti tropa. Tagi-istorya tayo. Ay na po. Pasado alas 5 gaya man iti agsapa. Ay na po. Bumangon ako na. Iti kasta makaluto ak anasapa. Sigurado, masapa man ti amo kasumrek iti opisina. Ay na po. Ada message ko. Basaag man pa. Lemot Jerry. Good morning, Luz. Naglukon da ito nga ubing. Bir nga sanak mo latan. Uy no, nalipatan na laeng. Akinabilan iti anti. Replyak man. Oh, good morning to Barok. Nasa pakamot anakariing. Aday ta. Naisen kon. Ay, mapana ko ni Jay kusina. Nag-reply mo tadagos. When ag-review ak ngamin
habang agkap-kape si Kangay. Madamdaman ton a replyak dayto agtrabaho akpay. Narigat mga no agunget ti amok no maladawak nagluto. Nakapagsarita kayo kadain ka ni Mamay, apaw. Wen, Lolo? Kahit kumusta mo't ngay ka no, jay inam. Kumusta ti kasasaan na ijay Hong Kong? Okay ka no lang, mat, Lolo. Ado ka naman ang tinaorno nga intod ti amo na. Ipawit nanto ka naman intod day off na. Ay na, nagsayatan ngay no kasta. Imbaglangan ata nasingpat tinatumpungan na nga amaw. Wen nga rod, Lolo? Isasi ka apaw, igaid mo ti agadal, wain. Iti kasta, makaturpos ka. Tapno adan tumad pakakit-kitaan jay inam iti rigrigat, kanun sakripisyo na ijay abroad. Wen ka di, Lolo. Danag yun aya. Talaga mat nga igagaid ko ti agadal. Kas makita yumat, nangangato dagiti grado. Wan mat kedi Ala, itultuloy mo nga rod kumadayta, aging nga agturpos ka, wain. Wen ka di, Lolo. Don't worry. Oh, hello, Jerry. Nakaawag ka man. Una, tadi mo replyan nagti-message ko ken ka. Ah? Ay kwa. Ay pasensyakan barukwan. Medyo busy ak ngamin. Ado ti matrabaho ita dito'y balay ti amok. Ada ngamin bisita da. Iso anasken nga asikaswa kida. Makumikom ka lang nga tangagpaisoy ti trabaho, wano, liklikan na. Ni, iti anya kumangay agapuan liklikan ka. Los, pudno di bagbagak, agayatak ken ka. Patyin na kumamit. Tsak nga rodan amo no niya ti aramidag. Ngamin, sika ka na yung tilinawon ti panunod ko. Jerry, kataw-tawo nam laeng ti anak ko. Iso nga, arig na kat anak kamiten. Mangbiro ka laengan iti sabali a babae, apangibaw ingam iti ayat mo. Tai, kataw-tawo nam, taiso ti maibagay ken ka. Sana kas kanyak, abakbakitanen. Tsak to aramidan da ita. Gaputas si kalang ti babae na kariknak iti kastoy, Los. Jerry, Sa anak mat kat di nga gapapura, amok ang masusuro naktumat lang nga ayaten. Kat urayak da ita akan ito. Jak to mauma amang ibagbaga iti napudno apan nagayat ko ken ka, Los. Jerry. Naranyag ti rupam ita, Jerry. Madlaw anaragsak ka. Ha? Ay, siyempre amom ka dino apay? Amokon. Kasangay mo ita, saan ka di? Wen, ken saan lang rita? Anya pa'y. Pugtom Ibagamon di na kun pagpanunutan pa'y. Inaklon na kon ti babae asam sa bungag. Oh? Ay, congrats ang aron. Kamaudyanan na, adan girlfriend mo. Wen, Glyza, kastao na yaragsak ko. Ngamin, iti mismo pa yakasangay ko ti panangaklon na kanya. Wow! Sana all. Yam among tumamat kanyak ti girlfriend mo? Una, yam amok to ken ka, Glyza. Hello, babe. Naawat mo ka din timpawid ko nga allowance mo. Well, babe, ket agyaman na ka. Awanan yaman na, babe. Amumet ngay ayaten ka unay-unay. Kat ikarik nga aramidag amin akabailak. Tapno matulungan ka iti panagadal mo. Mababainak nga rodan ken ka, babe. Sikamot amin ang timang mangtad iti allowance ko.
Agraman abang ti boarding house ko. Ay na, di mo panunutan dayta, babe. No adalakit di, ay kat mangtada kunak manen. Malaksid no awan talaga, di awan mo ti maitid ko. Ba nagapagyamyaman ako unay, babe. Ngamin, ibingbingayan nakmutlat ta iti birok mo dita abroad. Inton sumarunon ton, tikid-kid dawam a motor, wan. Nangipaw itak mo't ngamin, iti balay, iti igatang da kadagiti masapsapul da. Ken nang tedak mo't ay, iti allowance ni Glyza. Wan, babe. Awan pare ko titi dayta. Urayak latan no kaano ang makaipawit ka iti igatang ko iti motor ko. Wan, di ka agdanag. Ta, yurnungak dayta a motor. Itapay lang. Nalausan ti panagyaman ko ken Carlos. Agyaman na kiti pan nakaawat nga ipapaay mo. Masapol ko ngamin unay ti motor. Usarek nga deliver. Isupay mo tayo ba't gadak para iti allowance ko. Wan ka di. Awan parikot iti dayta, kunak lang arudon, Cherry. Basta para ken ka, go! Manong nga aldawen nga awan na awat ko at text kan chat manipod ka ni Jerry. Hanggang maapay nga ta. Awagak ti messenger nangam. Jakmat maawagan. Saan nga reply ka dagiti chat kan text ko? Kanayon mo't anak ka offline. Damagag kumakiniglay sa angam. Sanan. Amangan numakadlaw tupay kit diti anak ko. Ay, urayik latan nga agchat. Amangan numakumikum laeng iti pagadalan. Wenno kadagiti part-time job na. Hello, babe. Apay ngay talang nga sungbatam ti awag ko. Di mo mo trip-replyan dagiti text kan chat ko ken ka. Apay, adda ka di parikot? Kwamin, Luz. Ibagam tapno jak agpugpug to. Amom ka di madandanagan ak unay ken ka. Kung aklakit din no anya tinapasamak mo. Luz, Apay, adda ka di parikot? Ibagam, bareng makatulong ak. kwamin, jay, kwa. Anya dayta. Ibagam Ita ka dipay nga agbain ka. Oh, come on, ibagamon, babe. Nakasagana ak adumngeg. Pakawanan na ko, ma. Ha? Ne, pakawanan ka iti anya, Jerry. Pakawanan na. Saan lang nga si kati girlfriend ko? Anya? Ada pa yung girlfriend ko dito Pilipinas. Kat jak makadiskarte amang sungbat ka iti awag mo. Gaputag kadwa kami ti sumagmamanungal daw. Anya? Di kagdanag. Tas saan ka matasinaan? Ituloy talat ta ti relasyon ta. Ngamin, ipatpatig kalat ta. Dua kayo nga ipatpatig ko. Dua kayo nga ay ayatag, Luz. Anya? Anya nga iti ko na ti anak ta bakit? Makaawit ka di matlaang ito ng graduation ni Glyza. Ay na, saan ka nupay anak kapakada iti amo na lakay? Ay sus, sayang matano di na matindaran ti graduation ti anak ta. Bareng luadan to ka numayra na seminar ti amo na. Tapno makabakasyon mat iti uray duwala ang alawas. Kasta ti kunara. Wan lakay. Ay kat sapay ko mangarod at kasta bakit? Wan na ako malakay. Sapay ko mata makabakasyon matlaang. Oray agsublinto matla adagos. Kalpasan ti graduation ni Glyza. Ay na, kaslakaano lang dahil di pagsinsinublatan ta nga awiran ni Glyza. Ita balasa nga. Aggraduar pa yan iti kolehyo ko na maalakay. Wan garod bakit? Ay na, talaga nagbiit ti panawan.
Nagsakit, Jerry. Nagsakit, tinaramid mo kanyak. Sorry, Luz. Sorry talaga. Inananusak ti sakit. Uray amok nga dan sa bali ang girlfriend mo. Pinaupawitan ka lata. Tinultulungan ka aging gana danon ti graduation mo. Siyak tinaggasgasto si ti amin. Manipod selebrasyon, kas gift kan graduation cake, siyak amin. Gaputain karim nga ikan na kiti oras. Kalpasan ti graduation mo. Inkarim nga agsarita ta. Gamawan mo't na uray ko, gaputa mas inununam mo ti girlfriend mo. Apay, Jerry. Apay, pinangnamnaman nak. Gapu ka dita ubing da ja Gemma, ngam iti siyak. Gapu ka dita maitid na tinainlasagan aragsak, adyak maipaaiken ka. Kasta ka dilaang kalaka ti manglipat kanyak. Ha, Jerry? Luz, sorry. Sapay ko mata mapakawanak. Ikarik. Manipo dita. Ikarigatan kan ngay kaniti oras. Promise. Apa man na makasubli ka idiyahong ko. Kanayo nagtun ti umawag. Ag-text kan ag-chat kan ka. Sorry ka din, babe. Sorry. Adagayam message request ko. Ay, kita man. Ha? Gemma Sarmiento man. Ti girlfriend ni Jerry dito masaag man ti message na. Ang Jack i-accept. Hello, Auntie Luz. Pangaasim, taliklikamon tinobyo. Putdem kuman ti anyaman a relasyon nyo. Ngamin, saan na ka nga ay ayatan ni Jerry? Usaren na kalaeng para kadagiti na immaterialan a kasapulan na. Isu apang nga asim talipatemon ni Jerry. Oo na yun. Nagsakit. Anyaming harod. Basol ko matlaang. Ngamin, hintad ko amin nakasapulan na. Wen, basol ko ti amin. Basol ko matlaang. Isu masaksakitan na kita. Oh, Jerry. Nakaawag ka mat. Ada ka di manen kasapulam? Ada ka di manen ikarim? Adi mo mat kabailan atong palan? Luz, sorry. Pakawanan na. Pakawanan manen. Makauma. Sorry, put den tan ti relasyon ta. Namon nga minan ni Gemma ti may papan kadata. Tsak kabala na mapukaw ni Gemma iti biyag ko. Isa pasensyakan no sikat ti sakripisyo. Agyaman na karag ti amin na tulong mo kanyak. Kat kidawag alipatan na kon. Awanan ka itibain. Kalpasan dagiti sakripisyo para ken ka. Kastoy lang ti aramidom kanyak. Mananggun daway ka, Jerry! Sorry, Luz. Sorry talaga. Sapay ko mata mapakawanak. Kat kidawag nga agtalinad kumaalimad ti may papan kadata. Nang runa ka ni Glyza. Oray narigat. Ikarigatan kalipatan. Kat sapay ko mata kasta kamat kanyak, Luz. Talaga alipatan kan, Jerry! Mananggun
Laway ka! Miss F, insang sangit ko ti sakit tinakam ko. Ket aging gaita, kasladyak pailaang makamove on. Nagsakit ti inaramid ni Jerry kanyak. Sinugat nato'y pusok. Sugat akaslasaanen akabailan nga agasan pay ti panawan. No maminsan, uray ka sa nugayam ti panagayat nga ipaay mo iti may sa tao, saan latta nga umdas dagitoy para iti ipatpatag mo. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay tiing ka panangibasa, ken panangiyornos para iti pan nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Luz. Ken ka pagayam Luz. No maminsan itinagan ni ayat kasapulan tayo met ti sumugal. Ket no maabak tayo, iso ti agbalin nga adal tayo iti biag. Ket agserbi daytoy tapno agbalin apigsakan kirad tayo, tapno sumugal tayo manen, agingga amangabak tayo. Patsek adumteng tumatlaang ti aldaw a makamove on ka, ket masukatan iti ragsak ti liday a marikriknam. Alakastan pagayam Luz, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tedadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Ti pakasaritaan ngayon ta ikan biyagita, ket naadaw iti padas ti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan a Roda, manipod Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin, kablaawan kayo man pay amin nga awan ti malabsan. Naawi sakmat ang nagsurat tapno inak ibinglay to'y padas ko maipapan kan ayat. Kidawak ngay ligad na kumalatan itinagan a Roda. May saak kadag iti makunkuna nga NBSB wenno no boyfriend since birth. Balay iskwilaan balay laeng ti ayan ko. Din makelak ngamin kas makuna a Kristiyano, iso nga awan unay ti makuna a barkadak. Addaman ngam iti laeng simbaan, numat iti pagadalan, napili laeng. Sa anak a mahilig iti nightlife, sa anak matlaeng a mahilig nga umatindar kadag iti family occasions, kas kuma iti reunion, kasar ken dadduma pay. Kunaan siguro dagiti dadduma a boring ti biag ko, banag apod numet. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak man nga rod ti agsalaysay, ididandani akon agturpos iti kolehyo. Kastoy man dagiti pasamak. Anya madendag ita simbangpet nga order mo, iha. Nakadumot daytan. Ha? Ay, kwa mama. Order dagiti customer ko dagitoy. Kasta ka di. When mama? Ay, napay mo't nga may namasapol nga agla ko kapailaeng. At damot ititid mi kan ni papam nga allowance mo. When atap no makatulong akmat kada kayo. Pandagdag allowance ko matlaang. Jakmat kahit abas tagastusan latan dagiti itadyo. Iso ang masapol ko mati extra income, mama. Nang runa ita,
Tada ako ni iti kolehyo. Sige. Sikat ti makaam mo, iha. Basta di mo kumabaybayan, ti panagadal mo. Wan ka di mama. Awan ti rumba nga pagdanagan niyo. Ngamihin, igagaad ko matiagadal. Rumbang laeng, iha. Saan ka pa'y kumamaki boyfriend, ha? Tuladong dagiti kakabsat mo. Sadan tula nakiayan-ayat, di nakagradwar ken naadaan-dan iti natalged at trabaho. Wan ka di mama. No worries. Amoyo mat abalay iskwelaan balay laang ti ayan ko. Isong awan ti rumba nga pagdanagan niyo. Yes, hello? Ma'am Roda Castillo? Wan sir, siyak da ito eh. Shopee delivery, ma'am. Okay. Mga anyang oras mo nga ta nga i-deliver, sir? Ma'am, ada akong ditiruar ti balayo. Kasta ka di. Mabit lang nga roda. Umaya kon, sir. Sige, ma'am. Thank you. Oh, anyang ay manandagit hawit mo, friend. Hoy, agsisinnumbangir mo, tibit-bit mo. When friend, order dagiti customer ko. Mapan ko i-drop iti dropping area. Malala, butoy nga rin dagiti na duma. Tulungan ka na mga wit. Kasi ka mo, friend. Sige man nga rod, friend. Katagyaman ak unay, ha? Awanan yaman na, friend. What are friends for? No di ka magtulungan. Wen nga rod, sana bale. Tailibre ka iti merienda itun madamdama, friend. Merienda lang? Ha? Dapat pati lunch. Ay, kadun, Dahil talaga yan. Joke. Wala, mapandagit din, tani. Idagas na pa'y dagito iti ko na madrapping area. Hay, sapay Lunes ita. Amangan no traffic manen. Kaya ti maladaw iti pagadalan, ha? Uray siyak mat, friend. Maala, mapantang arudan. Asino ti lalaki ang nakamotor ka na yung agsubli-subli dito balay bakay. Agar-arim samot ka ni Roda. Anya? At ayamat. Awan mo't amok nga agar-arim ken kuana. Ada kasarsarita na iti kalman di tarupayan. Kaslay ni kan na pa iti kwarta. Kat ada inyawa ti lalaki ken kuana nakaplastik. Diya kamin mangag ti saritaan da ta medyo adayo ak iti ayanda. Dayjay! Apay nga agisem ka. Mga no ti delivery rider ti pagpagam. Sino a delivery rider? Dayjay ti mangidil-deliver kadagiti parcel ti anak ta. Nga orderin na iti online. Tay bagbaga da Shopee delivery. Wen. No apay man ngamin na masapol nga aglako-lako pa ilang di anak ta. Kit sa anak ba't nga kurkura nga mang iti allowance na. Nay na, bayam kadilatan jay anak talakay. Iso nga rod matihilig na. Ti aglako-lako. Di ka katagyaman, ta business-minded jay anak mo. Saan lang nga dayta? Makatulong pa'y kadata. Sa bagay matkindi, ay gamday, ang mga mabaybayan nanti panagatal na. Gapu iti dayta Shopee. Panagkunak, saan mo't siguro maapektaran ti panagadal na lakay. Akin ba isa? Nanakam jay anak ta? Iso apat siya ka di nabaybayan ti panagadal na. Bale, 2,348 amin ti bayadan nyo, ma'am. Okay. Mabalin ka di nga Gcash man ang tibayad ko. Awan gayam cash ko. Okay, ma'am. Basta agnayon kayo ti 20 pesos para iti pang cash out ko. Wan sir, okay lang. Okay. Pakitype mo ti number mo, sir. Dayta, ma'am. Lawrence Ramos? Daytoy, sir? Yes, ma'am. Okay. Na-send ko, sir. Na-receive ko, ma'am.
Thank you. Thank you much, sir. Hello? Ma'am Roda, Shopee delivery. Sir Lawrence? Yes, ma'am. Shop man nanti mangi delivery ti parcel nyo. Ah, okay. Sige, mabalin ka diya pakidrop mo lang ni Jabalay. Ada ijay ni mama. Ada akpay ngamin dito'y pagadalan. Okay, ma'am. Mga anya oras nga da kay Jibalayo, ma'am. Ha? Ada pa imot kiti dadu mga i-deliver ko. No, okay lakan ka. Mabalin mat nga ora i-deliver kong ti parcel mo. Inton adakan i-Jibalayo, ma'am. Ha? Ay, kwa. Sigaman kit di sir, no okay lang kan ka. Well, ma'am. No problem. Basta sika. Ha? Sige, ma'am, ha. Ag-text kan tulatan, ma'am. No adakan i-Jibalayo. Sige sir. Thank you. Bye. Ita lang ang mamingmingak ti rupa da dya rider. Natarmat gayam. Nakasingsingpat pa'y. Saan akas kadagiti na duma rider. Lakay da lang arudan, naungat kan suplado da pa'y. Naiduma ni Lawrence kadakwada. Naisam amang itultulod kadagiti parcel ko. Iso ko maakanayon ti makaala kadagiti parcel ko. Iti kasta. Isumat akanayon ti umay mangitulod dito'y balay. Diyak man amo. Ngam, kasla nakalaglag ang tirik na kankwana. Diyak paikit din malagip no namin ano ang nagsubli-subli dito'y balay. Gapo iti kinaado dagiti parcel ko ngay dil-deliver na. Ay, apay nga diyak matan malipatan ti rupa ni Lawrence. Sabali samat tanda ito'y amarikrik na. Oy, Roda! Sigamat gayam, Ivy. Uy! Blooming kay ta! Anya? Ay, mayat ti aura mita, friend. Manipod na gamam mo ta. Kasla! Italaeng, ang nakita ka iti kasta alangam. Anya? One friend. Uy, in love kan samet. Ha? Sigamat, Ivy. Tila madmadlaw mo. Ay, sus! Agpudno ka man kanyak, friend. Addan boyfriend mo niya. Shh! Tangiwat mo, friend. Ang mga nadamang kangagkan ka. Oh, anya ngay kuma. Awan mo dakes na, san ka di? Balasang kamat. Kan may sa karbengam ti agayat. Kan payat. Angam ti saludsod. Asino ti lalaki ang nagasat, friend? Ah? Awan, friend. Oh, di nga. Sige ka. Gumurakin ka no di mo ibaga no asino day ta lalaki. Anya? Tinasaya at mapantay dyan kantin. Ijay tangag istorya. Okay. Mapanta nga ro din ha. Kartingam. Ay na magagaran ako na makaamo iti love life mo. Anya? Roda, iha? Oh, mama, da kayo matgayam? Itay ka payapalpaliiwen. Ha? Agsubli-subli ka di tayan ti sarming. Sagaysay ka sagaysay. Abay, ada ka di padpadaan na masanga ilim. Ha? Ay, kwa mama. Ni Ivy. Wen, ni Ivy ti ururayag. Rumor kami ngamin ita. Ada seminar nga atindaran mi. Kasta ka di. Wen mama, da kayo ngay. Nakapalas kayo mat. Wen, nagsabat kami kan di papam. Kalpasan na, mapan kami agpalengke. Kasta ka di? O sige. Panawan kan dito eh. Wen mama, agananad kayo. Agyaman na kiha. Kastamad kan ka, ha? Sige. Ti cellphone ko. Sigurado ani Lawrence daytan. Kunak tupay kat. Hello? Hello, ma'am. Shopee delivery. Okay, sir. Umawag ka lang. No, adakan dito'y balay tarumwara. Yes, ma'am.
Ato iti parcel yun, ma'am. Bale, 1,672 amin. Okay. Oy, Antoy sir, pakibilang mo man, amangan kit dinukurang. Sana bali na kurang, ma'am. Tinapatagkat, nakita ka manan. Ha? Ay, kuha, ma'am. Ang kula dahi siya. 1, 5, 6, 7, okay, ma'am. Kompleto. Thank you. Aywan gayam, amangan numabalin araw dalatan tiyawag mo kanyak. Nakapurpurmal nga minunay ti ma'am. Nang runakat sa anak mo't a maestra. Uwan nga roda niya. Ang mura siya. Sa anak mo't a maestro. So, Renz, kunamlatan. Okay, naisuti ko nam. Sige nga rod, ma'am. Ay, Rods. Ay, Roda, kunak ko, ma. Next time to manin, ha? Sige, Renz. Agan-anad ka, katagyamanak. Oy, friend. Kumusta kayo matangay ka ni Mr. Ryder? Ha? Kas iti si good friend. Sa kami lang kita no ada i-deliver na a parcel ko. Aywan kayam, ada ipakitak kan ka. Oh, ano day ta, friend? Adto yo. Oy, sus! Talaga nga in love ka iti DJ a Mr. Ryder, ah. Agasam, adapay gayam stolen shot na iti cellphone mo. Grabe, friend. Makilkiligak nga ron tunggal makitkitak ni Renz. Uy, in fairness, gwapo mo day ta a Ryder. Oy, wag ka, friend. Kaaduan kaya ka dagiti Ryder kat pamilyadon. Jack matinggagara ti mainlove kan kwa na, friend. Basta, my heart loves him. Uy, sus! Kaba ti marukong ko tunggal umawag nga dan itiruar ti balay. Hala ka. Siyempre, ako naman tong si Malande, ag-lipstick kan agpabangluak mat iti makaayayo. Ay, nasika talaga, Roda. Pwera ang friend. Talaga a-crush ko de a rider. Kan panagriknak kat saan langan a-crush. Agayatak kan ko na, friend. Uy, wag kang gaga, ha? Amumpay kuma, nasaya at dayta a Renz, friend. Narigat ti mailawlaw-anan niya. Kasla awan meten ti sumangsangpet nga order mo iti Shopee, iha. When mama, insardan ko pa ilang ti agla ko iti online. Makumikumak ngamin para iti panag-OJT. Iso hajak pa'y masango ti agla ko. Nasaya at mat nga rod no insardeng mo pa ilaang ti panaglakom. Iti kasta, may pamaysam ti panagadal mo. Nangrunakat ne, umadanin ti panagturpos mo, iha. When mama, Kumusta mat nga dagiti gradom, iha? Kumusta ti panagadal mo? Ti panag-OG team kayat ko asawen? At ka di parikot? no dagiti gradok, kas iti sigod, okay lang mat mama, pasado amin. No may papanmat iti panag-OJT, puyat, ngam okay lang, kabailak mat. Nasaya at mat nga ron no kasta. Mangan kay ti prutas, iha. Ken nateng iti kasta. Adda pamigsam nga puyat. Dikdikam ti mangan kadagiti chichirya dita. Kas kada soft drinks. Gabi, sana nasaya at dagita iti salon at mo. When mama, Jack makakonsentrate iti panag-review. Imatan rin stilinaon ti panunot ko. Anya matan. Jack malipatan ti nakaam-amo arupa na. Iso ti kanayo na malaglagip ko. Kaya't ka di asawan daytoy akailiw ko na Renz. Ay, nabayag nga minan nga awan parcel ko. Iso nabayag mat asaanan nga may nag-deliver. Anya nga tano, agurdarak iti uray anya ditan, barang iso ti mangi-deliver. Juan,
Kasta ngagpaiso ti aramidag. Yes, hello. Good morning. Good morning, babe. Ay, ste. Rods. Na-miss ka, delivera na. Nabayag namin nga awan parcel mo. Apag isumot asyak manan ti nakaala iti parcel mo. Iso asyak manan ti mangi-deliver. Ba nagapakaragsak ak unay, Renz? Talaga? Wan. Okay nga Rod ha. Urain nakbit. Adala i-deliver ko. Sakbay nga itulod ko ti parcel mo. Urain naklabihitan, wen. Sige, Renz. Kat agan-anad ka kumay ti panagmanehom. Bye. Agyaman ak, Rod ha. Bye. Madlawa na puyatan kang energetic kalatamot, friend. Naka-unlimited call kan sama na. Eh, di rabi, Ah? Saan matunay, friend? Sakto lang. Sana all. Blooming kahit puyat. Ah? Siyempre si Kamama tinal daw makilkilig, friend. Ay, sus. Talaga pinanindigamon da dya rider, Apay, friend. Nobium ka din? Anya? Saan pa'y, friend? Friends kami laang. Apay nga, Rod. Ano agsasao ka kat kasla nobium matan? Sige man, sige man. Kaslalaang friend. Ngam saan pa'y? Kat no manipod adan komunikasyon mi. Saan kami nga nagkit-kita? Diyan kami nag-order iti parcel. Gaputa makumikom tayo matan iti panag-OJT tayo. Ibagbaga na nga ron nagkita kami. Ilibre na kano iti dinner. Ang nagkadkadak. Tapay mo't nga yan nagkid-kid ka, friend. Mabainak nga min, friend. What? Hay! Sika talaga. Di ko na kanya na. Sa kami to agkita, inton makagradwara kon. Kat, anyang iti ko nana, idin bagam ti kasta, ha? Okay lang kano kanya na. Basta agtali na ti komunikasyon mi, friend. Ay, anyamatan. Impig sana matan ti Tudo. Sapay awan payong ko. Imo namat ngaminan ang nagawid ni Ivy. Ay, sambutan na kanu ngamin ti biyahe nga agawid ti lugar da. Ay, kapilitan nga urayak nga agsardan ti Tudo. Diyak mat kay tagkalintuduhan. Ang mga nagsakitak pa'y. Hi, Roda. Renz? Siya nga, Rod. Apay kasla nakiktot ka, nakakita ka niya. Ay, ko. Saan mat? Naklaatak lang amin. Diyak ninamnama ti kadam dito ay. Jaran! Ada payong mo? Uy, ginatang ko para kan ka. Anya? Oh my God, itulog kayo di paradaan nyo. Itulad na ko na, Renz. Wen, apay, di mo kayat. Kayat ko Umay ka nga, Roden. Agkapayong tan, Roda. Anya? Pilyo ka talaga, Renz. Saan man? Ibagbagak lang tipod, no? Aywan kaya. Anyang hindi plano mita. Kahit ko asaman, kasanong ti datdaton mo kan ka. Ang mga numabalin ang magunod kumutan tinasamit, awan mo. Iti kasta, agbalin mo tan nga official ti relasyon ta. Maawatan ka. Ngam sapay ko mata maawatan nakmat, Renz. Diyak pa'y ngamin mabalin ti makinobyo. Aging ang awan pa'y natalagad at trabaho. Dahit ang amin ting karik kadagiti dadakkel ko. Okay, maawatan ka mat kid di. Agam, mabalin ka di maala o no maamuan ti Facebook account mo. Ha? Saan ka di pa nga umdas ti panagin inawag tayo ti cellphone? Sa bali latamat no ag-friend ta iti Facebook. Okay. Ngam, sa anak unay nga agpo-post ha. Kan jak mat unay agkom-comment kadagiti post. Awan pare ko iti dayta. Basta ibagam no niya ti Facebook account mo. Iti kasta, i-add friend ka.
Roda, iha. Mama? Kawawag lang ni manong mo, Rodel. Amang no, kayat mo kano ti sumrek iti call center. Pagururayam kano iti trabaho nga inaplayam. Ha? Isirek na kakano ni manong mo iti pagtrab-trabahuan na. Mabalin mat kit di mama, tapno sa anak ang mabakante. Sayang mat ngagpaiso ti aldaw. Uwi na, pangalaam matlaangan iti experience mo. Sige, awagam tungarod ni manong mo. Tagsarita kayo, may papaniti day taabanag. Wan mama, awagak to ni Manong Rodel. Kumusta kan? Makumikum kan sakit diti trabaho. Amang ano nalipata mong tinagtulagan ta? Ha? Oh, makita? Nalipata mo no, agin lilipat ka. Saan mat, Renz? Ang amumat, asaan pa'y anatalgad di trabaho? Angam, Roda. Manong mo tinatawan nga agur-urayak. Renz, no talaga nga iayatan nak, makauray ka. Roda. Okay, kastoy laangan. No maawat ang tinagaplayak at trabaho. Diretso, awan mintis. Datan. Kayat ko asawan, agayan ayatan. Kurang nalaan, kat ibagam nga urayak ti panlaki asawang. Anya? Nagrigat ka matan nga raman. No saan ka lang ay ayatan, nabayagan na nagbiro ka iti sa bali. Saan ka kadi ang madanagan? Nasamit nga wanti agur uray agunggunam. Gapo iti panagan anos mo amang uray kanyak. Basit lang nga na panawan, Lawrence. Okay? Sige, ibagam day ta, Nodan to natalgad at trabaho, agayan ayatan. Wan, promise. Okay, urayak day ta ka nito, Roda. Nagbiit talaga ti panawan. Agmay sa tawan gayaman. Manipod idinagkinari kami ni Renz. Ano maawat ak itinataltalgad at trabaho. Kat agayan ayat kami magdan. Kamaudyanan na. Regular akong iti trabaho. Tinasayaat, awagak ni Renz. Maragsakan lakit di iti padamag ko kankwana. Uy, apa yan, friend? Apay nagsangit ka matan. Tsak lang amin malapdan ti pagik nga agladingit, friend. Awan man laang timbaga ni Renz, nga dagaya man kasukat ko. Isong ayam adinan sungsung batan dagiti text kan awag ko kan kuana. Kaputadan sa mali ang babaeng itibiyag na. No, jak inistok ti Facebook na. Jak mamuan nga dagaya man sa bali na. Ay, friend, Nagsakit, Ivy. Awan umasping iti kinasakit na. No, sino pa iti agay-ayat iti napudno. Iso pa iti malukloko. Awan pa inday jay arens. Di na mo atong palan dagiti Karina. Apan ang alilaw. Friend, maawatan ka. Angam, maawatak mo't ni Renz. Nabayag mo't ngaminan, friend, nga agar-aram ken ka. Angam, awan mo't husto nagkinaawatan nyo. San ka di? San mo't nga official ti relationship yo? San ka di? Iso di mo kumamot babalawan ni Renz. Aklunam nga damot basol mo, friend. Ivy. No kumata sinong batang pailaeng iditi datdaton na ken ka. Amangan no saan nagbirok iti sabali, mangibaw ingan na iti panagayad na ken ka. Nalabit nga aging gaita ket da kayo pailaan. Angam,
Anya ngay nga road friend. Talaga kas tatibiyag. Ano sama? Dadamot basol mo. Panunutom latan, asaan siguro ada kayo tinaituding ititunggal maysa. Saan ka di? No kaano ang nakasagana akon, isumeten ti panangikulasay ni Renz kanyak. Nagsakit, Miss F. Nagsaem. Nasayang laeng dagiti kilig moments ko. Nasayang dagiti ragsak ken planok para iti masakbayan mi adwa. Nagadu ti agar-aram kanyak ngem isu ti inpang pangrunak. Ngamin ti ammok ket isun ti lalaki amang idatag kanyak iti altar. Ngem nagbidutak. Aklo nakmatkit di nga adamat basol ko. Damag ko ang nagkalaysada kanon iti babae anang isukatan na kanyak. No kumata adama ko na a time travel, isublik ti amin idinagamam mo kami pay, ket siya kon amismo ti agaram kenkwana. Makatawan matan tinapalabas manipod daydi a napasamak. Iti agdama ket makunak a nakamove onak matan. Namin pinsanan analipatak ni Renz. Daytoy man tipadas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Roda. Ken ka pagayam, Roda. Makaisemak dito'y pakasaritaan ti biyag mo, pagayam ko. Alakat talaga siguro asaan ada kayo ti agkagasat. Pinagtagpo pero hindi tinadhana ako nada iti Tagalog. Husto laang siguro a pinaguray mo. Tano nagdardarasudos kayo amangan no saan ka anakalpas iti panagadal mo. No nakabirok iti sabali, talaga asaan ada kayo tinaituding para iti tunggal maysa. Enjoyam pailaang ti kinasinggal mo akadwam ti pamilyam, ken gagayam mo. Ag-focus ka iti trabahom. Panunutam ti masakbayam aging gaadumteng ti lalaki a para ken ka. Alakastan pagayam Roda. Kat pagyamanak unay, tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose, para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.